Te pai le mafutanga o e pele I le loto le nei ua vala vala mama na tu I fai ngata ona ole ngaluenga Saulia Fa'amalo si pea Fa'amalo si pea Ole ola e fa'avavau no tauilea Te italinga lolongo Ina ua tu mai le to'o Ole amu le foanga o le finanga lolea o le fono No ulu ue aisea ea Ita fa'apea Tamafana umoni ua e la foa I mafa'atafea Fa'amalo si pea Fa'amalo si pea e fa'avavau lo tauilea Tapeneko fesi ita isolo Se sale vieto alle loto A o Israelu a tatalo I aso fai so Nei ufa fai lo mai detali Tangata umai na ia fea lo Tumu wao me uma o Yesu le ala I le langi Fa'amalo si pea Fa'amalo si pea Ole ola e fa'avavau Tauilea Fa'amalo si pea Fa'amalo si pea Ole ola e fa'avavau no tauilea Whamanuina lo suafa le tua. E tu vinga I lau fio
Mato whaalongolongo le li lo mataputia o silisies. Mato whaatai le li lo nganga ia e te whaamalosi. E te whaamanatu ia te mato le li o mato wala awina. Mato whaatai le aso le li ua mato ia i le tua i le whaawawina o mato o nanga. Mai atu po i le tua nisi o kalame. Whale amanga le tua. Fola ina ai o tala le. Whaatai tama le malosi. Whaatai le tua te whaato toina le li le mato o nanga. Tama le ni vai ma le aso ki soso ina i mato uma le li. Le ngata i le au whano o longa. Au lau au whai ngā ruenga ngānu ue tama. Soso i mai le tua ilo wang le lei le amatai le nikolo kalame. Sini ma le wha moe moe le tua i a whaola ina ni a nganga. I a lawe ai se a nganga. I a wha pena na wha marusia se a nganga le li ino oi moe. Wha manuia i so mato watu no pele o Samoa. Wha manuia i ainga. Whamangea i tupulanga tala wou o Samoa mo ata e au. Ea mai se fo i le li e. Whamangea i whainga mano. Whalapo tukutonga o i kalesia. O lo whapena le li o na malu lue le li e mo se file mu o le neila alulangi. Sili mato whaatai le tua. O lo lava file mu o lo leo ina ai mato. Te tele tama, o yatu yate oe lo lava ni inga, o no o Yesu le lei, o ala toi lo mato talu. Amen. Ya, i ele tua neva e o le aso, e to e patalo fatu Samoa, e tino kiriso, ya, ile nei fo i vai o le aso, ile whawawina o tato o kalame, o le lao aia le tupu. Ia mo oe malu ainga ma se foi o fafu ma mai au ngā lue tonu o whalewhai ngā ruenga. Ia o nisi foi o ngā lue i whatuanga, ia o lungo o wala, o lungo le ea, ia o lungo le sami, o le au apasi, ia o le au taxi. Whea lava se mea e te maua ma iaila fionga le tua, o le lao ai le nei a le tupu mo oe malu ainga. E whaatalofa atu lau whainga luenga tofi e le tua i so se whata whitaulanga i fia. Taila au tau ngā luenga whita. Ia o loo whaano no nu. Ia wase manui o Samoa o ainga. Nuu mai kalesia. Ia mo le tua malona whinalo. Ia i tatu nunga. Ia lewa tato iaila mataina o tato polkalame whale nganga. O le upo ola le tua. Ina ia ola se nganga. Ia whaamalusia se nganga. Mo le lii malona ngalo. Patalo fatu ila sunga taina. Le tinu malo fomu fulu. Ia ile nei fo iwa e mo le asu. Patalo fatu ila sunga patalo. Pastor Mike. Malo le soifu manuia. Whaifoi o na auria mene tu la le asu. Tu sai me nei whamamoe ia o le tapenaina lea o le lao ai tu. Ia wase tama whale ma. Ia tino te wiso mala whakutua. Ia mala o te wisianu nei tu la le aso. Ia whataro what, malo soifua. What. Ia le atua. Amen. O loo baba ai atu fo i whawhato tafa malama a ia le tino. O loo anga le lei mai pele li esere mana ia o le tau. O le lei o le tau o loo whapena whasoso me le li. Le nei fo yasu. Sa timu tae au sulu mata mo fie le la. Ia o lo tatou la mona pea le mawhanawhana o le atua. Ia tau tonuma. Whapena fo i oi. O lo e mai moa mai lo moto ma lo laua. Ia po whea lama. Ia o lo o iai tatou uma. Ia au mawhanawhana o Yesu Keriso. Pa talo whatu lunga o benga te whailangi. Ia i tatou Facebook Live, o tatou YouTube Live, o tatou website. Ia e mese foi lunga o tatou digital channel o lo whapena o na under construction si le taimini nei. Amen. O lo o whapena o na whangasolo pea pulkalame. Ia a wale
tatou laisene ia ma le agaʻi luma o le faamoemoe o lenei foi ia aunaga i lei mafai ona faamanuiaina i totonu o maota ma lawa ia lenei foi tautua auā le alii ma lona finagalu ia o se ma faamalosi-au foi mo i tatou le alama se taimeikia po ai lau tv ia o loo alaga ina mai ai i le faaolataga iesu keriso le agai lei lava se isi auala tatou te saufaga ai le malo e faavavau ma le malo le lagi ua nao iesu keriso tatou te saufaga ai ia faatalofa atu i le suga iā J Brown ia tatono le uso lea o loo mafuta mai Samoa o latou foʻi o loo galilue mai tatou auaunaga Jesus is still the champion maia fulei mo le auaunaga le uso ia mai se auauna le atua feoi o le talalelei ia lo latou galilue mai foʻi lenei tu o le galuega le alii ia ua lava le faaolataga a le atua malo tei malo foʻi galue lenei aso atalofa atu fatua ia salape tu ia tua ia alofa atu i le suga o le faafeagaiga salo ai ua taunuu mai feifeʻau po la lava i Samoa ia le vavaai atu lava o loo maua pe oe faitua le malosi afetai mafuta mai afetai foi tatalo faatalofa atu le uso ia Sam lologo ia le atua mai se foʻi ia fatua ia taupaʻu Evelini fatua le suga le lii aʻo ia le gamoe ai o skele ia malo foi galue lenei aso i fai valofi lima ia ma le fatu ai tausi ia le lii faafetai mafuta mai faatalofa atu i le taine le o Sara Danielu Breta ia o si tolua lenā o loo mafuta mai tonu maluleua ia manueua ua tumu lau faaolaiga tumu i atalii mafavine o le atua ia le alii malo le galua lenei aso malo foi tauataʻi atu o tinā ia ua lava le gafa ai ma le aiga talofa atu foʻi le tamale ia alekoni sanfili ia mafuta mai Brisbane ia po le fioga ia tupola Yalo sa somua ia faafetai mafuta mai malo foʻi le mafuta mai tele o tatou pokalami ia i lau lagolago ma lau tapuaʻiga ia lava le atua alofa atu tinā ia Salomi ia tatonu la faapau mai i ona tatou taimi ia ia lava le atua ese le matagofie o lenei aso ese foʻi le ʻaulelei o lenei aso ia ea mavavaai atu foʻi ia o loo tou sagisangi fiafia mai ma faaaunoina foʻi loo tou taimi ia ua lava le tatou faasoaʻi ai le afioga le atua ia ua se faamalosi-au mo i tatou uma lava ia ia tautonuga magaia ke le upo le pesele sa kakou faamalologo i lenei aso a le tinu tele o maʻona e momoli mai le pese ava toi tele e o ka palongo i te o ka kaukami moni leanga o le pese fai o le loto o upu a le tele o a o le pese o le eva a le winga o le tala ko le pasta i pese ia le tangata o le atua ia haʻua ia e makuaʻi ese ala o falogologo foi le pese ia ma tele o pese ia ua le foi taimi o tatou i pese ia faakemisiano ae o falogo i pese pero winga la tala o leva ia o leva foi na fai langi folago a tagata o le atua a le kaimi aga falogo ia o le sesega o le pese o lai e le faauga a le atua e o mai a kaimiki o le a le leva ia ma vai atu foi le taimi o tagata o le atua na ia fatuina pese ia a le kaimi e usu mai e le falogo ia tole ese ma le faauiga o pese e le o avaesea le faauga mai pese a tagata o le atua o ke kalikogo o go la sa e saʻo le mauti uiga a faku ai ma kusikusi ai
pe o ni me e se mai pese o tele fai atu la pe a me le anga isi pese le ye ana winga ola tala ho ile i pese ye o ke mo li maua o e se mani maka ki o pese ye la faro i le fa unga ele o vai ser fa unga le tu e pese Ele li. ko ile martelo o pesi upumanga ia ngai le pese ka mai inga ia ka ko ia maua ka ko le loko e kas ora ka pana ia ka ko o ile e manau ia maua mele ka ko uma Ele li. le ngata tono o le tino ke miso ma le ka le sia Yesu ia au tu ko ia tatu ai ia wai e fa pe la ku mau e pe tono le ka le sia ke miso le ka ke anu ko lo kai le fa pe la e ka pai ko le ia le vale ko le ka le sia ke miso ka la ku le lo ka ba mo ka inga mo ka uso mo ku fa finge mo ka aunties mo ka uncle nieces ma le extended family lea e ka mo ka mo ka ku e tau fa lau tele atu i tu a inga ma fa fo atu le a inga le tu amen io se moi to e fa po tu pese ia pe na mata me ta ko ka an kele mo o ma le amen o si upu mana ia sa fa lo longo tu ai le tino a fa fo ma si tatu watu a tonu fo ia ngai se tangata lo fa longo mai ia amen mai lo nu a isea ea ua fai ai ita fa pea pe e folinga mai o lo o tangi tuki le tangata o le tua pe e folinga mai ua tu la fo e lona nu amen a tama o le ele fai lau e fa fonga mani lai ngole aso wa tu la fo i se tangata ia te oe polo ainga polo tama, polo tina, polo whanau. Leise me te popole ma e atu wale ai. Aisea, leanga o loo soifua le atua. O ia na te tausi ia te oe. O ia na fola mai na te le tu uina i tātou. E ese le mana ia o iau. Pe o se tangata o loo o tia lona loto. Ono se meu mo fai e se tangata ia te ia. Mele aua ke popoli. O tangata vele le pata paki ki lo le besi. O tangata vele le ua o whakaia inga ma whakika u. Amen, ia. Le ua ma whaisinga whaika. Peo le anganga hui le whalongo longo ma wai hui le patunga le besi. Ia. A le sine uku manga ia ngai na ele le whakea. O le fina ngalo le tua inga ia kako fe alfani. Amen. Ia o ngai pa makakala mai fo i ele pese ko le tangata o le tua. Le kaimi ho le pa pe e lo winga lo tala tangata o le ua fe ngai ma pa fita uni. O e fa pe ngaka ko. E solo lei ase mea. I tu tonu o le karesia ia o tua fo i tonu o le ai. E iai ia kaimi e o mai kaimi fa pea ia. Iai ia kaimi e o mai ele o soifuanga lei ma le olanga ngi e le kaimi e ka mai mea o. E o kaimi e oso mai le whaam, whakauli ma whaki ia tā mai o mea o le olanga ngi kofo inga i kako. Kai pēla le mea leo pēr ngai ngai male au ngā rea tu. O le ufai mai ua ku male koko. Wa mai whakea manu. Waki male lau. Wow. Pēra kako whalongo hole ia. Kako mai ala uku i ia kako. O le ala se kako respond i me wa pe au mai atato. Iele. Nanga o le pese ala o ngale tu ia kemino. Ngai ia facing ai whawhika uni. Aleluia. Mai te tonu la ngolona ia no. What about us in the church? Ia pa pe kupu pongo lo ia. Aleluia. Pe kupu ho fa fo lo wa. O le ala o kali ia kui whawhika uni me pa pe ia manga ia ngā o pese leo ka whanongo lo o ta o kala. Bast. Iele tua o le matau tia na o le tua wa ele o toi pōma le tala anga fo e ni au aunga. Amen.
ta'ua ngāina a le atua. E le I solo muli, e le I whaavai. I le wala au a le atua I ate ia malona o langa. O le tangata ua ia malama I le finangalo o le atua. E le I kao fia I longa wala auinga. E o le singa mea loki wawa aia I le tangata o le atua. Amen. E le I avea le whaafitauli ma mea na tūlai mai. Ma mea na tau fia I longa wala auinga. Wawa aila I le tele o nei whātunga whaaleanganga. O loo whangu mai pei a te tātou. Le matau tia leo le atua whemetus pa ia o le atua mai ana nafi o le aso e o lava I le whaavau. E waile I le mea ngā luke ai whamai e le liu. E le liu le atua le koki e wang mai. Mauka ko katikongu e le liu. Wanga ngafi o ngei e o al whaavau. E le liu. E le liu. I le atua. Si o ifu tātou te iloa, le ainga o le atua. O ngei meo whaafika uli ma lui tangu o le sawarima. E le tu mang. Ai a mae mai pea, I lea kaimi, ma lea kaimi. Ea, e whaamano si ai tātou sawarima. O le ale matuitui, o le ale loloto, o le mea e tuku ai o e le atua I whawhita uli ma lui tau o sawarima. E ngā mōsing kaimi. Ai le I whaavai e le tamata a fua I ai le tātou fua I tū mo le anga I whanua. Le anga nua si o tātou atu. E le whai ngōwhi. E le whai ngōwhi le mea na tūla I mai le au nā le atua. Ma le tala le lei. E le whai ngōwhi ai nā. Masalo e le tali tonuma. Ua tele ma anoa noa. Tangata ua whanana mai I whātunga ai mese whai mea ngu. Amen. I ele ni. Ei lao le menga le o manui e le loto whalamrongo fo I pese. E le I la fwa I ele tua lana au au. Male kalesia. Male kalesia. I ele tua e se le matango fie. A whai o le ase mea lo e savani ei. Le ase mea lo o whaui ei o ele tua nei taimi. O lui tau nā tātou sāwari. Awa ke sola ai. Awa ke kamu whai e ke lafi ai. Anu le kupo. Ea, e toi au mai e le atua o I whafo mai le loloto o ti ngā mawhaingatā. E toi saunia fu e le atua le wala e au mai e o I whafo mai popo ngā ma tofutofonga o le oranga. Ana ia te le. Pea upola po tolo kondo. Tusinga rua. Pa mai no popo mai te tātou te sao o e mani. Ele. O le meanga e anu anu e lis ke misiano e ko ailo me whapea anu. Eia, langa e le fia manga o e koufu I whawhikau ki. Te upola po tolo. O popo mai te le tātou te sao o e mani. Whainga kā e o kako o mani. Pea la kako le breakthrough I whainga kā e. Amen. A kapela o almere o ala inga feio o te leo kese. Nga ma feisa ma whakika ori ma whainga solo muni leo koe fōki noa. O le kemisiano mongi ai, e mauru ai kongo popo ngā. E sea, langa loa kuu longo mawhawha. O kua ko le popo ngā leo I, la whakarikani me mahu ai. Te o le taha ua nā, le kai te o le pese. O le pese pe o le waka maka ko pese tangata o le atu. Ia le waka ko iloa, a ui e kokongu I ia tangata o le atu, ma le kāresia. Ia e mangua e mangui. Le mangu, le waki ni whakele inga i le. E ngā ruenga le atua. Kele kāka o whao inga. Kele kāka o maikongo o le whaoratanga. O le pese, le ngā kua pese, arwa ai hoi e tangata, le ngā kou furu ai a tangata I. Alleluia. Le face ngā e whainkai. Ara anu ke roa manguia, roa mana mo kuona I. Amen. A whai lau e se ke isia no horo mai mo malitu, la mpano o rongo i koi whasoa. A o pese o le muri. Amen. La ngā whawhika uri me mei, test tai kako. A kako
le ui e le rai e le mta ko o le manguia lai kua. Amen. So le fa ui o ka ko fa fita ui. Inga ia ka ko o le mangui. Amen. E o se aka fa penga. Pei pa o ka. E o ke savali le vangu o le ata le oti. Amen. E le ai ase me ke pole wa o e pakasima. Amen. E o pole ani faisana. O ke savali le vangu o le ata le oti. O te le pole lava i se mea le ang. O wa o e pakasima. Hallelujah. So ka ko ola face fa pika o. Ia e mana tua. O lai mua kule koe o ma le puli mai o kua. Amen. Alu e. I ele li. Ile ia tato o le manui. Hallelujah. Pai le isa pe ke salvali como le afi e ke le afai. Pe ke lo fia le vai. E ke le lo fia ai. Ai sea. Le anga o le fa lafi o ele atu i lalo paolo ona au. Amen. Pe o te talo tangata o tāmita. Amen. Si o le manatua. O le kaimila e ke ui e whawhita uli, ma opo mai lui tau o le savalinga ia te oi. O ngai whaalafi o ele atua. Amen. Aua ni ngalo ia te oi. I lalo le paolo ona apa. Amen. Ia, ia le li, leo tato ia i le taimi o le tato porkalame o le la ai le tupu. Ia tato nunga le nefu taimi, laua ia inisi o matua mwhanau i le tuua mai e o le aonga laua i runga o le latu la ai, talatala noa, mawhai le tausinga o le uli, au i nai mo moli atu ai le fina ngalo o le atua i sia whana. Amen. Polo ainga o si o toa lua fwoi kawha penga o lua malong tua mai whale. Penga o lua fwoi matoina. Ia po oe maloa fine po lo watali. Amen. Awane ngalo ia te oe lou la o ai. Soa ai le manui o le atua. I to tonu o lou ainga. Loi, ale ni. Oista lo. Ia le li, ia. No si va inga le ua whatua tanu mai la tinu. Ia ona tu atu lo le lau sunga mo le amataina o tatou pokalame ni i vai mo leso. Ia le li. Atala whatu i se uso le ia taitu li whau. Malo la uso. Ia le tu. Malo wha malos. Oista lo. Tatou whinau pea mo le whina ngalo le li. Ia tele, maano anoa ni anganga mo le malo le tua. Ia sili ona mawalunga i lona li inga. Malo le fola fola. Aleluia. Malo foi le ngau i le tua. Whatalo whatia i o sia sa. Whatai le mafuta mai ia. Stasi foi o tina po paanga masanya tatou au nang. Ia sala baby serenity. Foi maono a. Malo whatai le mafuta mai. Whatai le tue tue mala inga. Rui se upuli ata noa. Whatai le mafuta mai. Ia na se foi le sunga le lifi au. Ia te whau. Si o si grey mai Bilponi. Ia o whālo atu i oilele Tangato le tu. whakalo wha mai au ora le tua. Whapea ia ai o wa mali o oilele i le haruenga. Ia. A le ia whālo. Le tuko sa ni le a le tangata i tua. Tai pasta. Le mu le E vai mo limu mu. Vai mu. Ami mu mai roku. E Wa mu mai aru a kuri lo kai. mana ia le tua. Fatalo fatsko ia longo itino Josefo. Alo fatai mafuta mai le tina ia Julieta Uli. Fatai mafuta mai ni vai no leso fatai mo fa manianga TJ Seni. Fatai mafuta mai. Ia le tua. Mai se foi tina ia Titia Maria Titia. Ia lava le tua. Niso ila tole sai lunga tato wa ai mai e maule ala. Ia le foi o to ia ai mai. Ia wa la vale fia fa lo longo le ko le ni. Ia niso ila to wa lilo tu vai. Ia ele o lilo oil sila fanga le tua. Ia a neta ia la tu natu lo ile suma ia le tinu. Ia wale tato fa so ni vai mo laso. Ia, fatai mo le no pasta. Ia, samona o e si le ia i lungo ka. Tato screen ia o le la ai tupu ia na o e si le foi le utala le uma fa utala i ka pe o le o langa tua. Ia, ma le o langa fou
Hallelujah. Ia ole la oila le tupu. Ia so se tamafutanga la e saulia hoile me se tupu ta pena le lei ona a folinga ele ole tupu ele pape hoile le na keso nga mala auia sesi e vai va pena tupu fare tino le vai Amen. Au tangata mawalunga ma tangata hoi fai tofi tonu ma o pio tangata na e mala auia tupu le tupu le fa le rangi nei ia o le tupu le ma te tala noa atu o le tupu o le langi ma le rangi nei o langa la o aida e vala ulia o so sisia Amen. vala ulia i tangata mawalunga vala ulia i tangata mativa le tangata mai o le pipili o le tawaso o le mungu e vala ulia mana e le tupu le aisia langa ele ngata ina tupu ile langi ai ko kupu ho la langi Amen. ko sa kupu la fa la langi e tupu o le la ko kupu mongi ya le fio le langi e ka penga voi la le tupu ia mea mo ka mai kupu mai tupu e tato te maua nei ola masoi fu la langi nei te aka kukiri tilo la ia i whainga tupu o la langi ka penga langi i tau maftanga po ni ainga e wala au lia lai langa la o ai na o tangata fo i maua lunga o lo malo e le songa wala au lia ele au makiwa ma le au ele pe ele amanga i e tupu nge e ka penga le leia la le i tau maftanga whainga le na ia o atu wala au lia seki makamofie meu ia o le tupu le makala wai malanga la wai ia o le tupu Amen. ia o le la wai la le tupu le matala no atu ai e le o me ai faritino le make kala no atu ai Amen. o me ai fa le Hallelujah. le la o ai ale tupu o le tupu le fio le le ala mate tala no atu ko le ai le tape nanga tu mole la o ai ia mo tato uma Hallelujah. Amen. ele fai longa tangata la le tupu le Hallelujah. Yes. we are the same i lumo o tupu le kusa uma ka ko e kusa ka ko wala ulia le wala o mai tupu le mo ka ko uma o e mafakia makinga inga i avenga i o ko mai e kia o aku e malolo e to o ke mau le matai o sfukasi ko fuva e bala au mai la kumule i u fa pena i o to mai a tia o to mo o e tinga ina mama fakia i avenga Amen. o aku e malolo e to o mai fa o mai ke baku ya ko fa o le e loto mawalalo maleama yo to wa moina la wa e mama ave ngofi o le winga la o le ma paso ho le ile tusi le o le tusi era apostolo Paulo le mai i Efeso e un malo ale tusi le un malo Amen. ele to ia se leo la apostolo i tomo Efeso no o tusi io isi e kale si e kai lua kusi nga ave ia o inga kasi ia kusi le ala mate i le mata ku le fa o foi ku le school fiti ia se ia o foi ku e tolu school mare lua o mai lola io mata ku le Amen. ai ia vai na taua o le a fifi mai tutonu i tasi le vai nga taua o le fa manatu o le apostolo i le karisia le i Efeso le ana ma tana no atu wana nafi i mea whainga ruenga foi e lima le pe wala patai mai foi le apostolo i la tau ia o ke kari kongu lenga i kongo le karisia
ia le apostolo o le perfeka o le whaimelia o le whaeauma. E ngai i ko. Anga whapele e ngisi ngai whapenganga i kongo le karisia. E le whamanatua me le apostolo. I lau lea whaitau ma lau wawai fo iei. Kusi man kusi le waitanga to whapena. Le vaenga le matana no atu venga. O lea nau rama whaitau atua fo i upuia. Ma te fia whaitau atua fo i upuia skulu fitu sulu walu sulu iwalu a fo. O le vaenga mua muanga o lea lai tala noa i le apostolo i le mea lea le ta o le o langa tuai. A le lufu kasi ngai lufu fa. Le la ma whaitau atua whapenga ma whasoa koe le whapea. A umang ma wha makala kua le o langa tuai. Ia nga ma o mai lola i e koe luta si lufu fa. Ngā rai kaukala i lea ka o le o langa fo. Le i tono tusi le mta ku le fa. Le wa mai e la apostolo i Efeso. O lolo mingo le aka o ia me. Ua koi le ne whamanatu mai. E la apostolo ia Efeso. La fua i la mea. La fua i me kuai. O le an me kaunga ola i. Kaunga ola ia. Me fo. Kaunga ola i leo langa fo. Ai kia i la leo langa kuai. O le mea na le nau i la apostolo. Ina ia tau ma mafa ia Efeso. I mea fau le la oai e kupi. Tau maua mai. La fau i mea wai o mea wa mafu ma mea wa lea ma. Ai kau ma fai. I fai pule lufu kasi lufu fa. O i ngana le rama whaitau atu. Lea la i mea fau i. Lea fau la ia. Lea e nau e la apostolo. Ia Efeso. Ina ia tau mawhaina, o mea fauna, o mea o le la oai o tupu. Lea mai e kongu. I ala ma whaitau atua koe koe sufitsu, wasu liwa, lua fulu. I le olanga tuai nea. Nea u koe whamangaku mai raka skori a Efeso. La fwoi mea. Ua expire bo mafu bo o lea o ngā mea. Mea ngā leo langa tuai. Mea ngā leo langa mai anga mua. Auangi o koko e whika mofi mea ngā. Ia ai kauong koko ailai mea fōuia. Mea fōuia le ngā oa o ingai o koko. Lea na kao iai. O lea ma whaitau atu. O la fwoi ipu i e sufisu watu iwa lua sifuru. Ia o matamata atu ai lea o le ma whasoa ma tatan loa tuku. Ia e tu sai ma le vaenga leo o iai fui ia le tātou. Le la o ai tupu nei fiafi ma le ngā whaaloalo. Ia pāta sulfitu le lua sifuru. Tā whaitau whatasi ai. Ia o le nei o te whai atu ia te o tō matau tino atu le nei mea i luma o le ni. Aua tō te toe sāma wali whaapei o isi nu whaapau uma. O e sāma wali i le valea o la tō loto. O lo whaapau liunia o la tō mawhawhau. Ua le liu e se ina i la tō i le ola o i le atua. Ona o le valea o a ia i la tō. Ona o le maa o la tō loto. Ua la tō le la mona se mea. Ua tu ina atu i la tō i a te i la tō i le mata itu. E whai mea le anga o malava. Ma le tu ina nau i ai. O mea kuai la ia. Mea tuai le whama le tusi mai e la apostolo Paulo tonu i. Whamanatu mai i whoilea i a Efeso. Le mea le ta o le rolanga tuai. O mea ia mantua tātou mantua o Efeso o le karisia inu pesi. O ka koula, kau ke li whaiwhia ngainga ma le tua. Pe o Israel. Le whamere whia mapa i a le tua sa le iai le tua i le raulang. O longa wima, ngā o Israel lua ngai i le tua. O ka koa tanga tonu pesi. O ka koula i a le sa o le koe ngā o langa le. O langa tuai. Lea na mo koe whamangaku mai i la apostolo i langa kusi lea i a Efeso. Inga ia, awongi o koe sa wali mea ngā lo langa whapaupang.
o le Olaga Tuai. Elefa e langa me yo ke fia fa i tau atua. Pe lima e pe ongo me le to i. Le mai. O le valea o to loto, o le valea o loto tangata. Me mo moanga le i. O le valea loto. O le loko valea o whatever you say. Ai kilo le fio pa ia ale fio. Ile mele ka ole ka le valea loko. Le sa faila tanga tai tua le o kai mi fa pau tanga. La ko ke le lo le tua. Pasta. Isu ni le salamo sufa, fai pu mombo. O kanga ka valea. Kanga ke le lo se ko. O ai tanga. O tanga o Efeso mai e mua. Including us. Salamo sufa mo pasta. Ua faifo le tangata valea I lona loto. Ele ai se atua. Ua le anga lava I latou. Ua inosia latou a miona. Ele ai se tasi wa mio le lei. Amen. Wai la ye. O ko inga valea le valea kanga mua. Pa mai e. Ele se atua. Amen. Kusa le ala makako. Le anga ko tato onu wesi. Sa ka ko le lo se ko. Sa pa me ka ko le se ko. Tono ia sa mo ki si le fi. Sa to wa ai vole le kala fa sambo. E ko ia ku sa e se na male tua le ka ko ko ke mi. O le tua le ka ko i le wa tu kulanga ni. O le tua le nga. Le fa mai one mo foi ko sufa. Ua liu tino tangata le upu. O le tua nga le wakar ko mo ka ko ile au atu pulanga ngi mo ka ko. Ma fu mai fenga maka mai pau. Maka mai pau. La poskolo wes. Leo I ol far pui. Le wa kusi mai I Efeso. O le ise Efeso. O ngar kusi le ya ka kusa mo. O la kan I e o ngai ka ko pa kai lewa ka ko loa ia le tua le tua ma le ka pa le yo ange mo fo I ko sfun marfa o liu tino tangata le upu fa me fo mo lua pa mai sai le amatanga le upu o le tua fo I o le upu vai ya la safa wa mai ngai ko inga ala ko tu ama o fai langi fo langa che da to so la sala ko fa li o mai o le lo ko ya pa tau fa pe tania o le word amen ya le tu le ko na le wo ka ko ale sa fa me nga mo fai fo la ko lo ko ya ele che ko amen fai la o mai mo mai ma sila mai po I le tala inga o le nei aso ele la o ai idea le ma ngai akele le o inga ka ko I maui longo wingo ka ko ka kele ko fai ala fai la o ka ko komu ia Yesu o le tua le o liu tino tangata e ala I no malo Yesu ke bisu o ka ko le ko va le ala pero fa mai sana mo le rongo winga o ka ko ka poko ka ko tangata mai kendi ai fai mai tu lo e te le Italia ia Yesu e mari mo fa ola I lo so fu mo lo wola o no winga io ngai ke vai aku sa ola le upu tu tangata fa penga o ka vale pa ku sa o ku sa mal ku le fa I salamu o fa I fo tangata vale e fai de lupo no fai de lupo e le sia ku praise the Lord kasi nga me ko vai I termine o tatu le ka ku vai me do ku I ka ma male na lo o me le sia ku praise the Lord ia o na o te mai mo mai le tino ke wiso male ka le sia mala o fatu
leo ka ko kariko e ai le tu e ai le tu olono e ka ula o nga ki mai mo mai ma o fo le ma ki fa so o ka ko ka ka poko le ko ka uana ka ko ka va le e se la ma le ka ko lo ile tu ka ko lo o li tino tangata le tu ka ko o ko si la fia ma mai lo nga maliu le ko ki mo lu mo sa to nga ka mia nga ko e ku mangu ma lo mai nga wa fia wa ele la la ya fio le ku ka o ka ma le ala ka ku fa ka kari yang sekali nga fa me o ki ko sa ya we ka penga lama e sa ungi e ke ai de la o ai ke sia no ma le fa ko ku amen ola mo a fio Yesu le ka penga la o ai no ka penga la langa o inga fio mai ele kupu pe loa i malanga e kare sia le la sikia pe o fa mai le mo te saloni o tau ko fa foi po su kolu se yo foi po furu wa le i ele pu le kua ma fa lo mai kanga kare alanga o le leo o le angi si o ngale o nga mo le ko ku e o e nga oki o ya ke ele ku o se kanga oki ele o ya ke wiso Yesu. I'm telling you the truth. Ye ka ko ngofo la ma fo fa. Amen. Ile maude, ile kupu le. O fe fa ye le ka le kai shuanga le. E fa i no wa ni mo. Hallelujah. Pe sini wa esa ungi e ke u fale le la o ai. Wa sa ungi ke u fale le la o ai. Wa esa ungi e ke fia ai e la o ai le. E ke fia iai fa kasi mo le kupu i le aso le. Ia ave ka kum ka poko. Ka ko fa ka karinga le ka ke fa ka kari. Ia pasta wa ko pe isa so so ngi vai nga mo le. Le i foi pu le sufi tu le lusful. Hallelujah. Amen. O vai nga le pasta ku so le ka ka le o langa tuai. Ia ko i pu ye sufi ku lusful. Le ko fa manga ku mera apostolo. Ia Efeso. Just the same as us. Yeah. Amen. Ia le tu fatalo fatu ia sara va ai ma lole ma mai ma fiafi. Aso pai te o fatele ma mi tele le tu fatalo fatu tinga ia afu tonu mai vau tinga ia salmasina Henley. Hallelujah. Ia tinga ia Naomi ia ma se foi le fatonu tanto water flows. Glory, hallelujah. Ministries International. Suma ia tupa. Malue pasta. Maloso fo manuia. Po fenga wo ila lodi. Malo foi fatoto ni yasu. Ile finangalo le li. Ya ile li mana ia yo le por mele wo o ile le o tatala ita tu faso. O lo manino ile fa bo me lo la matuwa. So ile wo ko la patai mai ai el apostolo Paulo. Mai matuai au mai ai se aka ke le la vai au ke sia. Amen. Male kalesia le Efeso. E fe mele tala l'apostolo. Ina ia au ngi ko pei o to o nu fa pau pa. O ila to wa le lo ne tu. Amen. O le tali tonu e le se tu. Amen. Usa ma koi e kisi ale tu ai ma fo tama tani. Glory, hallelujah. Ale wa tau tino mai ya. Wa mai ole nei o te tau tino usa ma ko i kau kingo me ala apostolo ia Efeso ia wonge ko sa vali o to le ola matuai. Amen. Awonge ko e pei o to ola fa pau. Amen. Awonge ko e o to le valea. Ma mio sa fai na ma longa na mua. Ai se ma ele fina ngalo le tua e to e sa vali ta to le ola matuai. E fa benga o mali ta tino la apostolo. Ile kale si Efeso. Ese ma ngai o le mia. Ele ia se si ta to e ko fia fo i se ola matuai. Amen. Pe yo na ta tino la apostolo ia Efeso. Ai man tu ala o ka mai kusia
e koe foi lo ngate kua lan me whakusai. E la usila fia e tino keusu. La usila fia e sa mo. O koe foi le i kua inga ma e vai matanga o le kua le tua. O le turau. Koe mai o le pua o mongu whakaele o koe foi a. Koe foi o lo pala. O le uli o toi foi o na pua inga. Si? A whaila le ua taria Yesu. Le ua e ola i leo langa fo. O le mea le sa i e leo langa pua inga. O ngasa e pua i inga. Amen. Te turau nge fia. A whaila ua e koe foi i ai. O longa winga i o ka hulu la i a ka hulu. O le uli ua koe foi i o ma pua inga. Leo langa pua inga. Le sa whai ma pua i solo i o. Le ua sau i leo langa fo. Ia kuista lo. Ua le koe pua i era i. Amen. Ia tu hatu. Se le mana ia o le tau tino mai la apostolo mai aua tau te toi sava vali whaapei o isi nuu whaapaupau. Ia na wai mana malama iei. O le ami o le anga, o le ifo i tupua, o le tali tonu, muli lua, ioi. ngā oi. Mai la ia, o e sava vali lua leo lato luto. Ua whaapau liulingia o lato mafaufau. Amen. E vai e le tangata e sa vali leo langa tuai. Ke mako i whaapongi sa o lato mafaufau. Mai le whaamoe moe po o le taunu unga lai fina ngalo le tuai kauonga o iai. Alleluia. Ma le o langa fou lai fina ngalo le tuai kauonga. O nga sa vali ai. O ngā o iai. Ioi. Amen. Pe ola ai. Ai la fo ila leo langa tuai ia. Ia. Alleluia. Amen. Mai o li liu e se eina i la toila i le ola o i le atua. Simple ia. E se whaingo fio le ua le atua mo tātou. Alleluia. A wai koe se mo le atua. Ia. Wai loa le atua, wai to tono o le whaalutanga. A waka ku koe whakamala. A mama kua le kusi e lea mai a Efeso. O lea kāresia. A leo wha mangaku mai e la koskoro. Aua. Aua langi o koko o ese male o langa le po le ola lea saipia. Lai le atua. E leo a mai e awi se si mea kusi o lea mai e kāresia. Amen. Amen. Praise the Lord. Ia le li. E se le matautia o le au mainga e le apostolo o le vaenga le. Hallelujah. So le ka ukingo. O makua i ka ukingo mai ala e ka ua keli. Ya la ma fe o le nau le. Ia. O le lofa o le apostolo ia Efeso. Amen. Ele ka le sia sa kolonga e kau. O langa umi kere ma i ele apostolo le ka le sia le. Pai mai e kau sanga ma le afa. Alleluia. Ai e ke mau e no mar kusio ma duenga. I malanga ho ia la apostolo. Ia le li. Mai la ia o le mai. Ona o le valea wa ia i latou. Ona o le maa o latou loto. Ai me whaatusa e le fionga le tua. Le ke misiano. E koe fo i leo langa tua. Glory, hallelujah. Mai Paulo Efeso. O awanga i koe o le whapau pe o isinu. Ia. Anga mea la ngai e whaatusa i ngai o tō. O tangata o maa luto. O a walea, o ia te i lato. O tangata o lato le la ngona se mea. Ia. Le i le whai pue spuma le iwa. Ia. Mai o tu ina atu i lato, ia i lato, i le mata ito e whai mea le anga o malawa. Ma le tu ina nau i ai. Nge le i ama se mea le e koe whai e ka ngaka sa wali pe le o langa kuai. O le fina ngalo na le atua. Ma le tau tino mea la apostolo le ka le si Efeso. Ina ia, ngai pe ilu. Ia. Sa wali pe Aongi ilu. koe ke pai kua. Aongi koe sa wali mea ia. No look back. Ia. No turning back. Ua pe, koe se pese ka pe ngā ka holo. No turning back. Ai ko ke le lau turn back le. Ia le li. Malo. Ia le tua. Ia, fe po los pulu ngā tai e. Ia. Pe o mea ia.
Peo meia lena kam foi fa malau ta pe me le o valeo le loto. Ia lena e o ai le mele ta o le fa poli ni o la to ma ko. O mo vino ma ko kama ia. O nga o mele anga se tu lo mi fe. Aleluia. Le ai ma se me o ko e ma fo e kama i se me le ko. Ia. Nga o me fa le ko mu. Ma fu mai na ia. O mo la ko le lo ala le ko e sia ko pe o le mo maule a se la mo sofa pe mo vole na ko ko Ia. o nga o ma fo ta mata e le sia ko Amen. o lo mo winga o le le wala nga ma fu o nga ma ko fa po li ni ya ma fo o ta mata basta si mai ko mo le Roma mua foi duas frutas yang kakak so Amen. Ele Roma mua foi duas frutas praise the Lord. A wow te nau tele le fia whelo i ma o tau. Ina ia o avatu ia te o tau se mea alofa i lale angana. I whaatu mauina ai o tau. o fai punga rusukas Roma mua Luas fumatasi. A wafo i nei loa i la tau le atua, a ua le vivi in whaftai atu ia te ia. Ia tusa i le atua, ai peitai, ua wha vale le ina i la tau lo la tau ma salonga. Ua wha pōliu lingia fōi o la tau loto valea. ke vai vai pa runga men se mele o loko valea o valea o loko me nga le o le nga fa po ngia ya Amen. po le ia ma fa o tangata Hallelujah. o le ala i le wingo o le tusi le la poskolo o le ala e won mai ele kare si e Efeso po fa mangaku mai me Efeso tanto ana ma o to le o langa Tuai le o langa le asa sa valita ngata ngamua Amen. le sa la ko le lo se ku ma pe o me e me Hallelujah. e ono le nga le ta mai ia male liu se ino o la to le ola oi le tu ai ma ku me ia nga ola e le se ola Hallelujah. lo mo vino ola nga le ola e kimo ngai o ma ku ale se ku Amen. e ola le kimo ia ai le ia tu Hallelujah. e fa ka ko ola kimo ngai ai le tu ia ka ko o le ma ko io ki ia vale ngana ja tu Amen. Amen. yo le si vai nga le to mai o le ku sa o le vale o ia te da tu ia o le si vai no le nga ka o le ma o loto tanga Amen. e vai le e ma ka ki ke le tangata foi le nga ke le loa se ku e ia se ku ka ke loa ia mi o tangata e o por nge uma tu pulanga man nge kai mi o nga ko ye Amen. se ka pa kai pe la ku foi kam foi mul mau se uso tangata po tangata foi le laele e na tele i loa ia fa o tanga ma le atu ke si le file le ia nga mera fai mo kua out of control la le oranga o na tangata e si wala ko na mul mau ko ye ya ese ko yang kana ver Ia le. se le o le loa lo le tu lo yesu a ke kilo mera la nga ke fai ele kusa man mere fina ngalo ile tu ai pe o la kongo ia ma o nga yesu na le o tengo la o aposto Hallelujah. ai ki kilo ku tanga ta mara ko me la fa e ma wela le mere ka ole ma o lo to tanga ia ole ha pe na ke mingi Amen. ngai ke si lo fia fa ko ye se sa wo ko tanga ta ite ke mul mau ko yesu ia ai ke fiu e fa ki e se ana kari mai yo ia o fa marosi la mo ka ko o ka ki fosia
fai mali e pe kau mali e ku pe sei foi le sei au al kai menga lue ko le ngore tu ngaus por nga ko finge por nga anti por nga anko even yo kasa au wangi yo ka ko fa malu sia ma fai tangata ye ka o le loto ma ka pa foi ke fiu fa ko se da ko fa me ko lo mai lo mo lo mai ka ko mu le fo ke lo que lo foi Yesu o longa fa lo la pero fa mai yo nge mo mo me ta ko lo ko fa ko fitu ela fa mai ai se fa mai o nga ke lo o ia ai le tausia e ia na polo inga mana tula o le pepelo mea ia le o vai molta ngata ma alo e pepelo fa que no kufo e mga ko era sa kala ma Yesu que no kufo le fo que no Yesu pat ore se sema ole le kausia la polo inga makula ko Yesu pa fenga e lor tanga tanga kausia ele ma alo e lofa fide mu e oli e nga manu e nga lele e nga lofa ele nga uya ai se danga la ia fu o le nga ia le praise the Lord pe ole ai o mi o ka ko ka mala le le ia ma o lo ko ai se kai me ka ko sala mo la nga wa ko ia sa o le no la nga pe o me lo ko ma ma fa ma o lu ma ia fa kai le tu fa ma o la lo ai ma fa pe la ma pe e lo mo vinga e lo mo ko ki lo ma ya ia le ya le ma lo ko ya we e sa mo ai fa ma ai le ko lo ko ka ia ka ko ai le e ko ko isi pe we wa ya para o me al cara le ko ya na tu fa ma ai le ko lo ko praise the Lord ran ben au ye ki o fa sanga foi nga foi lo mo la nga lo fa ma ai le tu ngai vale ya la o se o nga mo ka ko mele o le loko ma ai lo se mele li ele o le kai ngi ko ke sala bo e mo ka ko lo ko ma wana hallelujah inga ia ka ko mo le la nga fo foi o le ma o ka ko lo ko ma ka ko foi ya ku al ka ko lo malama le ya ka ko liska foi a fe mai no si sio ka ko ai la ai ku foi a fe amen ma ya ke o mo ko le ama ko ai ma ko mori le fai mai ia tina ia Sarawak ia fa pe nei ua pai mak ia mau ia au mai tina ia tina ia ton mai va ia ka mai fai kau ia le tu nei le foi so soni mai tina tanto faso ia me se foi la fa funga le aingo le tu o le sai lima fai pe fitu ma le valu fai mai ia la fua i le wa violeanga lo nala ma le tangata ngasala ia la fua i ia ona mangatu ia fo'i mai ai ova ona alofa mai le o ia te ia fo'i mai lo tatou atua awana te matua fa manga loina ai po e vana awa o manatu ele o to manatu o wala ele o to wala o feta lai mai ai Jehova male matai e fitu mai po losu marfa ole nei ai se fa lomo ia upu nei ma faia e ia o te fa tu saina o ia i le tangata poto wana faia lo na fale i lunga o le papa ma mai ki le fatai atu tinai afwa tinai after mai vau mai la le mauna no mai tinai ole ale le atale ai fa mai foi mai foi mai fesa ye ola mana foi mai na ai ki ai mea pe mea la mai le mau
o mea ngā o mea o kuangai o mea o le o mai aso ngā mua kia I mea ngā fo I mai le o langa fo pei o le mele mga o le aposkolo I fo I pui e kolu ia Efeso ia e sau whai la ai tu ia ai a wale kia ia koe a whi ai o la ai ia amen pato la o ai lo o masau amen it's already prepared a le wala au akua mai o le maunga mai o ia mai ia la foai e lewa mio le ama hona ala ia ma le tangata masala ia la foai e ia hona manatu ia wala mai le ko ia ia sisi mea le le ia ma fau ia ia wa poli uli ar ma mo Alleluia mai ia le tua mai la ia a ia fo'i mai vai le fo'i mai a Iova ona lofa mai le o ia te ia fo'i mai lo tātou atu o wana te ia matua wha manga loina Alleluia o aka le tinua o I wha so atu loa I le mea lea sa eta ua I le olanga Tuai I le wha mawalunga ma le o ai mai ale kupule o fia poto lo winga o e ke fia poko ia la nga o fa ma ale tua o tato lutu ia e fa fo se ia amen o no o mai le muti mo ia te tato ia ma le sau fa e tato ia na o ia tu amen e se le ma ngai o le la nga fo ia le o ia tanga ta fa o le a wa kor kala ima fa longo le po le tua I ngā fa longo mai fai mai le tua fo I mai ala fai mai ia o e va insi me ku kala ia o sa kai o nga e mak sa kai o perfecta foi nga e mak perfecta e vai le mana io le fionga le tua le so son metina ia wa o manatu ele o to manatu amen o wala ele o to wala o feta lai mai ai Jehova e se le ta o vai nga le o ia le o se o nga ho le mo ka ko uma pe ko ia ko dai le tu se fa ta o le akari no le e a o iso ele fa longo ma le salamu o mai e famo va se ia so ka ulanga o we o mai ka ko uma Alleluia uma e o winga ka ko o le praise the Lord le fa pe o le ma fa so ko mo se le ai e makikiro hoi ma ua ma ua ko ama o na o langa le ye pe o ma submit I lalo le po le ua le ma ke fo ko la amen e o mea e fakike e ya foi le ma fo fo ma le la mona amen ia ele te o mere tam fai ko le fa ma kala kala ngai va e ngai o mea le mention ele aposkolo polo I o I pule su fitu fai ia se o fai ko e uspu me o le o langa Tuai fai ka ko la makalola I fai pule su fu kasi fai ko e fufa o le ana tana no mai lola le aposkolo o I me ka o le o langa fo le ufa manatu mai Efeso la fo ia le o langa Tuai au ko sa vali mea o mea o sa ola I ka ta safa ko pau mai ama mo e mangko sa ka umaka ko ka ko mo se sa ka ko fa pau sa ka ko le lo le tu anga le sau la ko skola kala I merkala le mai Yesu e ko le ska ko a peke yang e lo lo ko se ko skola yo I Roma o le loko la ko skola o e kale sia mai anga kala ia e kala le amen I le mere ka o mai a Asia amen le ma fa pu ia Yesu e kala I kala le kala I lo mai mo I wisi amen e malu mo kupu mo me nga le no mau e ko skola ko ka te o ku na fa lo ma ka ri fa le na mo ti mo te ia fa o malo fai vano wala o ngai o e o ko le ai
au ia ho fai mai uia ia kau ai ia la ho le paulo le asesi me le fakari o le oki me le fakari o le wala nga ia e la ke fere wa i mai Yesu amen e a moses e mo le peso e ko punga fa mala mo fa pui e so haleluya pato le mali e paulo ia oki o le onga o le wo por kakare mo ia Yesu amen te mo o puxe na rua le o fai cuida le carecia le Yesu Fio ka wanga mo fo ka sia ka la mama le. Fia lu nga mo kuri e ka usaminga yo sali mai ala ku mama a ko sko nga pu e ama mai ama ave lo mo mariu. Oi mai yo le e fia mai ma pa fika uli yo la e lo ko fa ku a ver nga u le lo ko la ko sko. E ka le sia. Ele ngo Efeso. E ka le sia ma mo manga fa ma fo le nganga ia e fai mai kusi haleluya pat ole kuranga no e ele se kuranga le não fa kan kan ile ok ia ka ko so ka uranga ka ko ka ko te kinga ia kusi de mo ka ko mus ka ko le it's serious ia le to e ma ko I ka ko aku fa ma ku ia mo ka ko ke mingi u ka ko le le ngai os ke mi le ko ke haleluya ole ke mingi le ka ka lai ko ia tu si a Paulo ia Timoteo o aso na ka e o mai ia aso fa ni ka praise lau mai no ma menga nga ko ke mo lusu aso ngare ko ia e o a fa mai apostolo e o ai le upo le kuo o le o fe ka ni mo ka fa no le o le fifa no mo le e o ka ua la nga o vai nga mo le o mata no atu ia le kia i le o la mo ka pena sau i le o la mo le la ma fa ka ua ko le ka se no fa pasta ese me que fia fa so ai ka ko alu ro ko rotas mana iho e alu ko sufa i he ko lus fu o ia lus fu na i le lus fu fa pasta ma ia o to o le o ino o to fa pena i le mata o Cristo ina o to fa longo ya te ia ma ua o ina i lana mata upu e tusa ma le upu moni o loo ia Yesu ina ia o toto e se le tangata tuai o loo ua leanga e tusa ma le amioma whaana mua e tusa ma le tuina nao e whaasese ai a ia toe fua taina ma nao o toto loto ma ia o ofu o tau tangata fou ua whaia e fōlinga I le atua I le ami o tolu ma le ami o le lei e whaa maon mea la lea ka o le olanga fōu ia le wha manatu mai I e rapo skolo ia Efeso le o umang wha makala me kua kia I mea nga ia ai ko whalongo mai meni mea ia nga o inga I o to mai o longo vinga o Efeso o mga o inga I mea uma o le winga o le kusi o le wha manatu mai a Efeso haleluya nge ke o koe o kua le orang kuai amen nge ke o koe fo I kua le whapau pau nge ke o koe fo I kua nge mesa ola mai ai re ka u o kura ko skolo markala ni amen ke o koe fiu koe sui ka kare kongo le kare sia ia mau akura ifo ia tiana ni kongo le maru tiana haleluya e vai le manga ia pa mai o tou ua lea o ina o tou fa pena I le mata upu a ke wiso ia le vai lele muka upu le kala I polo I kuwesi o ke wiso ele kala I ese rupu ele ianu maame le ngose rupu
le ngone ka ke Paulo o Yesu ke miso nga maliu nga kangumia nga koe ku wa o le mere ma ko se kai ya yutai o ka o ku nga kare mo ya Yesu ko ku ele kai ku se me ka ko ku ele kai ku le ngore o Yesu ya le mai o menga male o mon o me o to wa o ina yo to na to fa longo ya ma o ina ilana kata upu e tusa male upu moni o lo ya Yesu pa ya Yesu le Yohane skufa ko iwe o nei o le ala upu moni male ola o le me fa mai ko male upu moni o lo ya Yesu o Yesu lo upu moni amen o Yesu lo upu moni ale ko mention mai e Paulo i le kusile foi pule e kusile nga mai ya Efeso hallelujah o lo winga o fea ko ke o ye ko ya fe ka ko mau me ka o lo pumo i se si mea o se si ngo o se ngo se lo ku se ku lo ni ya fia ka ku ke le mau se lo ku se mea ka o se pumo ni le ai o lo pumongi e Yesu ale ka kara Yesu le one su va mo pe o nei o le ala o pumoni male ola ale ka mai mata e tusa male o pumoni o lo ia Yesu pa vai le ngai le fa makalanga mare o konga mai le apostol ko fa manga ku mai Yesu Efeso le upumongi a Yesu le ngukala ia ko ia ko nga o yuto nga o ia ko ele o sisi ke kala ia ko sai mo sisi ia o ko po sisi a kua amen ka wa le ringo mo o nga ko ia ko nga o Yesu ai sea le nga o ia o le upumoni le ka kala ia Yesu ia o ia o le ala upumoni maleola hallelujah afa uma foi punga e foi ongo ri ang sufa mai ele sawo ku lava se kasi kama pele anua e se kasi tama pe ale uyaku yai pe ale talia o io salamo talia Yesu ngale nga aile la aile awangi ye mangaku fa mawalunga kulo ma e mi mika va pe ke sao mai mo le ola fa va le ngol loku nga ke nga lue ai de kasi ya ro ko awala lang nga o Yesu paude amen na va le ngol Yesu nga kau ai paulo ma ingo wese nga ko o el far pui ingo wese nga fa masingo ai fa fia masingo va fia la pascol amen ala lo po la pascol o lo wola o ke le ngau ye praise the Lord te o fa umar le mea nga bala winga ia o e ke riso Yesu o malie o ke oki o salema o nga o le ngone amen o Yesu o ia le renka pengala o ai e saungi e ke kalia a fai o e kalia le bala ale kupu vi ia le tu ku mau e benga pe ke fia ai e nga pe ke makiva e nga ku mau e benga o ia la salo nga fia ai e ana salo nga ko ai e ko e kai faula salo nga a femme nga e na apia ana ki lo ku ma ora mo fo ka fo opera hallelujah na se ka mo ka ko se fia ai e be fia i mo e be nga makiva e be nga e ke makiva e la ronge ai ke ka hu de me ora fola i au hallelujah
Au ke popole ko fai sa ngi fo aulo. Hallelujah. E fola I aulo mele ko ke ka penga ai. Amen. Ole aulo ngai lo fofonga se kulo. Ia ake mo. Praise the Te leo Lord. se aulo mongi. Au ke nga ngofua. Kulo. Ole aulo mongi a. Kau ke mau lang. Kau ke kilo la ye I bayanga le. Bela lawa. Bela le ka ole ola ngofo. Ya, le si bayanga ko lua. Ina ia o toto ese le tangata tuai o loo ua leanga e tusa maleani o nga whaana mua e tusa matu ine nau e wha asese ai. O lan mea nufa mai I fo I pule. O lan mea ka koe whai. Ko ese. Pe ame ese. Lea. Le tangata tuai. Mo e ko ese al mea. Pe o ngā ai ke whea rua ia mau. O ngā ai ke loku ai le sea. E mawhai ia ngā kako ora whaforinga I kore karesia ki wisa. Hallelujah. E mawhai ia ngā kako leilo loa I kore karesia ki wisa. Amen. Ua wai kau pou ko sifuru. O le aka o le karesia. O le el menga pupu ai. E aka mamai le siko alima. Ia ae vai le siko alima. O le aka o le karesia. Ta fer kana fa auto voile fingele ngale iloa le. Kasi le kupe le ngale iloa. O fe menga sa ili e finger kupe. Ele sa ili e fa for fane. Amen. Nga kafi kongol fane. O la le ko menga. O la le iloa e kongol fane kupe kasi. O la le ka ba I o mele. Ma fai ang kako le loa I kongo luku. Le fa mai ia ko ese le kanga kuai. Ko ese le kanga kuai. Ai ia fa o funa kako fo. Hallelujah. Po le ora fo. Ia ka so so le fole ida. Amen. O fa mai o tangata tuai ia ele anga. Kau ka kuai. Ia ko se mea tuai se tulo. Se mea ngafi o mai ngei. Ia rongo winga o leanga. Nongi le. Ia. O mafu. Ia mafu. O le kanga o le mea le mini le mea. Hallelujah. Ko ese le leanga. Se mea ngafi. Ia o mai ngei. Ia. Ele mwhai on koe tau mawhaisisi. Iele. Na mo winga o mafu. O leanga le whau e ko ese. Ranga e leanga. Amen. Ea, wha sosolo mai lona I lalo ia pasa. E tusa male a mionga whaana mua. Ia vai. Wa mio kakanga mua. Le wha kuskusa I me. E tusa matu ina nau e wha se se ai. O le ale o langa tuai. O le ale o langa o I lea anga mua. Sa ola ni mere ka o kui ngangau. Kui ngangau o maka, kui ngangau o tino, ma le whaalia lia vale o I langa. O wheme ngā maka mai ai e tena me kui ngangau. Le ngā pa ai le ua I kangaka. Le ale mea ngā pamai wawa ai e ku I e manga I a pea ai. Le ale mea le ngā oki o maka. Wa ai e koi maka, pa mai e le lei pe a ai. Mai, manga o ngao I le loko. Le me ai le kingo, pa pe ai e koe lei ai le loa ai e koe oki. Le whaari e lia vale o le ranga. Lea ngai poru lenga. Te o lea le ia pasa. Wako lau sunga pe isa so songi I vaenga. I ele le kele ame I. Amen. Iele le matamo fiele. Le wata ia. No le tulanga o le tangata tuai. E makua I ke le manga wa I mea whaika ko hatu saina ai le tangata o olo e le rama tuai. O le sosani mai o le apostolo I le kalesia I Efeso. Remove. Ia. Uku esi.
Ia. E lo vai mai ki ia Paulo le kalesia. I sei sia mea mai Efeso tu esi le tangata tuai o lo waleanga. Ua, sa ua. O le tangata tuai o tangata leanga. O se mea leanga si tu rou. Ia. Ei mea, rou i aleluia. E tu sama lea, male mionga whaana mua. Malama le apostolo. E le kakau koe ona le kalesia e koe ngā o rama. Wai mea. O lea ua tau tino me le apostolo ia Efeso. Aia, toi fuata ina i le tangata fou. Amen. Toi fuata ina i le olanga fou. Amen. Ai sea, a fo i lao le olanga kuhoi. O le pepe, o le whahamoku o kumu. Amen. O le... O ngā oi o le munulua mea umanga. O le tuina ngau. O le whaitaanga. Amen. Kawa le maa ngai o le whamalosi me le apostolo i le kalesi. A ia toi fuata ina manao o tau loto. Glory. Ia le li, ma ia o ofu i le tangata fou. See, remove your old self, or your old nature, and clothe yourself with the new person. Amen. O le tangata fou o iake riso. A new person in Christ. Ia. Pai ngō fia ai sea, langa fo i lau tangata fou, ma tangata e ola i leo langa fou, ea mio Yesu. E ola i lalo nta upo Yesu Keriso. Tai pea upo a huelele la apostol Paulo i le kalesia le Korinto. O le tangata fou, o lewa ia Keriso, o le tangata fou ia. A ki kilo la ia le kusi le ngama ia Efeso. O rongo wingo o le kalesia, o kanka fou upa. Ia. O kanka fou. Ai sea, langa lewa ia Keriso. Amen. O le alanga ngau leo le apostolo. E au mai whaavave kusi lea. Inga ia whaamangaku mai ela ia Efeso. Le meo leo langa kuai. Ai a ku maupela i leo langa fou. Pero si mero whamangaku mai i le tino. Koe whaafo ia Paulo e Efeso i kua i le kenesi. Kasi whaiupo i losu mare onu. Le whemea, a ia o ofu o tau le tangata fou ua whaia e fō linga i le atua. Langa winga e ke ola i leo langa fou oro a tangia atu le atua ia ke oe. So se mea i ke alu iai, lai ke lua oma le atua. E oso se mea i ke oso saunga i o inga le upu e te tautala ai o le finangalo le atua. Ai ela le mystery le i. Ke ro le mystery le i. Wa le whapeka ke feo ai aka ko mai pai mea. Amen. A le saka ko wola i leo lang kuai. A ke kira whaipu, le mystery le ko whakoi. Ke kongo whaipu le mai. Whai mai. Wha mai le pasi whaikau lea. Whaipu le fulu tolu, whai mai a ia toe fuata ina manao o tau loto. O le a kongu a le mea le maha o ia. The renewing of your mind. Ke lon mea lea. Sala mo. Ia. Sala mo. Si so ena kungana kusipa. I le Romas fulurua. O lona whaipula e fulurua. Pe amelo mako fau le pasi whaikau lea. A ia toe fuata I ina manao o tau loto. Renewing of your mind. O le sala mo kongu wane mea lea. Le kau kala ia ko skolo I faswai tau le amakanga o koi ko lufu tolu pasta wai maole Romas fulurua foi pelua ia Aua fo'i tau te amio whaatasi ma le nei lalolanga. Ai pei tai, ia liliwina I le toi fuataina o tau loto, ina ia o tau su'e pe se ale fina ngalo le atua, o mea ua le lei, male mali, male ato toa. Wa baila le mo le mai ia upunga ina. O le toi fuataina o tau loto.
o le sala mo le tala le fasivaenga le o le foi upu le pero wingo lo tala po le pa ele papela o le kako feo ia hao kam kako ke lo ai wa kako kia ia ia le oranga tuai amen ma kako ofu ia i mea fou ia le kau kare la skolo inga ua kako sala mo kako sala mo lo o longo winga ua kakau lo langa ofu lo kako ka fou le kau kala i amen pe o me mua ngai la ua i langa le amaka mai ko suto o le toe fuata ina o to kai feila o le roma nga skulu ua nga ngai mo ai ta foi kau dia o longo winga o le sala mo fa fou le mafofau e leo le ave ese o le mafofau au lea pare koe fuata fa fou le mafofau o a fa pe remove le mafofau o lo mo e ku wale o la man le koe o ia man me voi le le ka lo ai o le se mafofau ia le tu aleluia ia le tu ia ku ku lo tu wa no fe lo ai o le se mafofau ia le li o ia aleluia ma lo fa tai la suma wa ma ia ke le mele ona le fai uma fai pule lo suma to le ka ke le fai mai ia o fuita to tangata fo o fai e fo linga i le tu fai mai lo la ia le mai ma fai ai o fu lo fu ai ke le a mio kon amen fai mai la ia i le a mio ton a to ma le fa maoni amen o winga ki sa vali kai pe or ka kalo ai se kia ingo wala kul fe a woile le fe metanga tamata le atua ia e manatu mai lo sa vali o luma mal fa mau ma me sa vai ia me uma mangaku o me fa mangaku ole mana ia me le wa eta o ngo lo tala no il ma fo fa o le loto eu fui mesmo e lá o esse lá foi lá vai fer foi aí na calcica mãe que vai eu vinha com o cor pero no ia wala e ele tu ma ia lá o tangata o ofu le tangata fo o le ise pepele o le ise tau tala ho le me le ama au savali le ami o tono o le tu o savali ma le fa maoni le ile vala au o vala wina o ia le tu e se la ma ai o mele o le toi fu ta o tato lotu o le salamo ma o tato wala tuai mo tato manatu tuai ma winga mami o le anga le peu fai mai iria le apostolo fa pei o isi no fa pa ka u kere na le koe fa fo wala bese ia le tu ia le mana yo le vai ka le pe ona ta we lu pu ia mai o le ka me tonu mal fa mau o le ami tonu mal fa mau ami o le lei fa mau ia ta so va ai lai u o le ami tonu mal fa mau ia mana tuala ma le ami le lei e fa mau o fai e fo ringa i le tu i le ami tonu mai le ranga ni ta o ia e ta o ole atua ia le mention mai le atua i lalo ole fa mai ole ami tonu ma le fa mau ia o sabe o me ia no le pe ole mana o le loto le apostolo i tangata o Efeso ile mera le ka o le ami tonu ma le fa mau amen ole ami tonu ele se ka kwa mi ko aleluia pe enfermera fia pa ia le Tuai se ka kwa mi ko mai le ai foi se ka ngaka mi ko i lalo ole la ni aleluia amen o le ami tonu la Yesu Kristo le alo le atua
le waka ko kalia le ala waka wa mi ko winga e ka ko o mo le ami tono te viso yeso a o ka ko le se ka ko mi ko Amen. le o fa bai e perfetto Isaia o le ami ko mo ka ka ya e pisi a pe o le I o le ma Amen. o longo winga o le ami ko mo a le tangata ia e mang le ama Io. le fa a ka le I o le ma ia e u E maungi lea. Eo. Olo wingo le aka nga le mi ko mo ga ko. Ia. Tu sei le a kos kasi paseni. Ia. Pe point 9 Point 998. Ia. Ia le ko ia ma tu pula ka ma ke mi ka ko ia. Ia o le si fu ka ka ia pe o fa pe na o le me o ia e wa venga me. Ne o fa ma o o me mai ma wala no e si ke siano mo le ska e le a ka ko e se ka pa mi ko Ia le. o le o fa ka ia Yesu le wa ta wa mi to no ina ita to o mo le me ko mo le alo le tu ia le ala mo ka ko wola i lalo I ia ma fa sa o lo so fu ma o fo yo no i le align ourselves to God ia fa sa o lo so fua ma o fo yola pa sa o ia I ilu e a nga kawa mi to nuina le tato o nga la mi ko mu le I su a ka ko ri se me Ia. ia o nga o fo ringa ko fo ringa lo le pa ko ri a me de sa fo ringa I ka a ko ma ka nga E kau koe whasa o sako wili o kako wola. ia Ile atua. O ngō lo ke mani e la whaalo ngō lau whapirtani e kau align. Align ourselves to God. E kai pewe ala pa o kawa le pa ke me whasa o. just the same as that ia oi vai mo ka vale pipi o pa No, o le kei me koe whai ele will alignment o tato wola. so fu ma le ola Iyo. Ile spiritually speaking. Ile tu whale mama. ia O le kei me koe whasa sa oi wili o kako wola ma. align to God Ile atua. amen Ia le. o no winga o le pipi o E tinu. E ile mau lea mai le tina ia afua. Se yo fai tau ina le roma le whaasu marfitu. ia O no lea lawa e so sali me tina e tato pokalami hallelujah nefas. Te le tusi au mai ia le ua sau malesi tusi le. Me le roma e whawhai po su marfitu. Pei on tusia u autofia oe e whai matamao nu e tele. I luma o le atua, o le na ia whātua iai, o le whaola ia o e woti. Ma le na te wala awina mea wale ai, peisia I ua iai. Wa wale I o le linka ma I mele wo o le kawhaso. La nga mai fo tinale si maule le yoni tolu ko fa lima o no le yani ko temu. Ole ile ke ndo kawhaso le toi fo ta ino ta tolu to. Al melo ye ka popo kala me kemingi wo ke be ko fa sa oi William tato William tato wo langa le anga o ka ko wa uma na to fia ele tua ana mua ele ia ele fa vai inga la le o mai anta penna ele tua o le fa o la tanga o le ma loi fa va pe o ke me sa o ara William ne ko ele ko pipi foi un por perfecto foi meio lo ka ko ami ko un pis pe o I o ma amen so o ka ko ami ko mura we need to align our righteousness ia e align our tono Yesu Kristo o lo venga o le ami tono ka ko ke mi ese kulo sama o le pi o le amen ang sali gitu tu ang ako ia ka o le ko inga mi ko mure le mi to no ka ko si ku lo nge ye it's time to look after ourselves mama ai ka ko ami ko pero pi we need to align ourselves to God amen ye onga ka ko ma wale ne ka o le sala ko senge o le mi ko onga o le ami to no le alo le tu devo ka wa mi ko nge ai ka ko ka ko le si ka ko mi ko e pio pio
Amen. E fai ma kau fa sa. E sa mo kau fa sa o le lu. Wa la sa o abi. O la ro ye o ma te. E tu la tono na le wa mai se aka o le lo kai ka foi loto ingo au e fa so le align. Io le e pe o le fai ngole wheel alignment ko le lo tava. Yes. Fa pe nga mana le mi tono mo tamata. Po le ale kulanga ngai ke iai, o le ale maualunga ngai ke iai, po le maualalo ngai ke iai, o le alo makaukia ngai iai, e mga umia e tatou uma lea. Le alaino tatou le ami o tonu o le tua. Amen. Glory, hallelujah. Amen. Po eos polo fesa, po eos e lo ia, po eos kangaka makaukia o fase fulu ngai fai kawatus pa ia, e le tutusa tatou ami o tonu mo le ami o tonu o le tua. So e mga umia lang ka ko lea. E fasa sa o mai ko o Willie o ka ko ami ko. Yeah. Le ami o tonu o le tua. Glory, hallelujah. So fai la will alignment. Yeah. Fale nganga. Every 3 months. Or every day. Day in, day out, we need to do our will alignment. Amen. Amen. Ai le kai kau sava. Ia le tua. E longo fia wa out of line ia ka ko langa I lo ai me fai. E se ar me wa pe ma ia na ko le we pick up mai le ko fai ko ia na sa wa ku sala e line ngai se e line ngai o lunga la i sa wa me sa wa lunga I na o o lalo O le fa sa. o le mo wa pipi o wa Ka vai le me mga me le fa ka ko will alignment. Ai se a. Sau lo le lalo fe po lu suma 5, lu suma le 1. Me a inga ia o me la ia le ko kongo le will alignment tato. E ma me le fa ia so uma. Tu e se le pepelu. Ia tau tala le fa maoni tai tasi. Ma le la te tua oi. A wao I tu tino lava I tatou o le tasi. o mea langa o le pipi o ele me ko Amen. Le ita le si mere sa wai. ia ka fasa sa Amen. Amen. Glory, hallelujah. Ma na ia tele mele sa ia auto wita. Au ale anga salai. Au ane ingoto le lau ita pea auto. Amen. Au foi nei tu ina atu e auto se me mautu waiti apolo me uma ele lalo le wala alignment. Amen. Salamo e lufufitu. Dolfitu. Poi va. Na vai ma wala mai. Ia amen. Anu wala vai. Mai ole ngoi. Au ni tu ngoi. E pe wala bele ka ko faso ngi kaya. Ia. Ma la kwa ka fasi sila ma wele le pole sang wele le o sar fa no Fana. e fa nai o. E o tia ia. Fana o tia. Mai ole ngoi, au to ngoi. Kasinga me po ngai pi oile alignment ka ko. Ia. Praise the Lord. Aya. Ai le lei na fa malosi o ia I ngā luenga o na lima I mea o ngā. Ia maua ia se mea watu I le ua mativa. Awane ia watu se ukuleanga ai o tō kasi la lea mea. Le pio I mea ia. Me la lea li whatu. E makua I matua I le alo le upole tō istangata. Hallelujah. Glory. Poa o se whaiwhe au. Poa o se fō ma el tuspa ia. Poa o se leo mamoe. Amen. Poa o se tangata makaukia, whai la unga, whai wangenia, po se perfect. Le kai. Le kai ukusa ka ko mele me tonu le tu. Hallelujah. Ai sea. Le anga e ale kai pe o ma apo mai le apostolo le kalesi Efeso. Au wa nge sau se upu le ama ai o tō mutu. Amen. O le kai mea lai o fwai ka kou I le tangata fo. O whai e fo linga I le tua. E ngā mele lei e sau I o tato mutu se tulu. Ia. Ia le. Nā le upu le lei ate e ai mea ma. E tupu ai le lei e whaalongolongo I ai. Wow. See, there's power in our words. E ile malo si anga upu e ki kaukala ai. Upu tātou te. Ia. Tau tala ai se alanga le I whaalongo tangata. Amen. O laia e moli mawina tangata le mea lai sai whafo tātou mutu. Glory, hallelujah. So ele kaunga sau se me whale kongkua. Ia.
Le ngol new life le. Amen. Ko lo la ngofo le. Le pinga la paka I mai foi kui. Mai la ia au foi totea. Fatinga ile nganga pa ia o le tua. Ua fa mau fa ilunga nai o tou ia te ia. Ile aso I fa o lai nai. Wow. Ia ka fa ngaka mai. Ia o le foi punga e luas fulu male. Ia mai ai lunga lusu male mai tau dalo tolus fulu. Le ia uma mea ia so soani mai mo tato. Hallelujah. Ia ngai le koe I lopo fia mea ia Efeso ngai kai. Yeah. Au ilu wao ngā kako. Samo. Le au pa ia. Amen. Le au Le au fatutua. pele. Le au pele. Ia. Glory. Le au fatutua Martino Kiriso. Amen. Hallelujah. Ia isa mea ki hia whako poe ka kere I mei I lalo le tontasi ma tolu. Fo I ole mea lea e wha mei aua fo I tu te whaati ngā I lea nganga pa ia o le tu. Ole mea lea le makua I wona I ana. I ese a lea nganga pa ia. Ole wha mofa I longa. Ia. Le mofa I longa I tatu. Fo le wha mai a e whai upu la kari o tangata e wha mangalo inga oe. Pe a e whai upu I a Yesu. A e whai upu lo I lea nganga pa ia. Ia le fa mai ele fa mangaruinga kana ka fa upu le na e o se tau ranga ele fa mangaruinga I o Hallelujah. Peri ka ka le fa upu le na pa ale ko fa manga ku mai ia Efeso Ia. Amen. o I ka ke no I la paskolo o la paskolo le tanga tau le tu ko la paskolo u ese o le kanga ka lai ko ko mo fa pu a ma ko ai ko mu le nganga pa ia Amen. O le kafe mele nga pa ia le yang kuskusinga I. Praise Usa la le mele kusi. A o le kusi ma ko ai fa ku winga le fa uma. Amen. Mai le kana ko le ko I le mera le pe le mo ke o so mai I fa fa ka ora. Pe o na I Efeso. E winga la le Ia. o le nga pa. E pe se o le so ka. I o le si le anta le au mai. Mo le mai mo fa fonga mai o le au pa ia. The beloved of Christ. Le au peli. Amen. Le au fatua tua. Tato uma lava o whanau le tua. Amen. Si o le taimi lava na e talia Iesu I lo lotu. Ma toi fuata inga ma natu o tato lotu. O ai le mawha mau whailonga inga mea le o le ngangpa ia. So se kaimi ala koe fo e ka koe mua. E koe ofu ka koe le ofu wai. Ia, tangata Tuai ma mea ia. Ia. Sao e lo ma mea le sau I ua kako whaati ngāi le nganga pa ia. Amen. So ne ngale ati tātou. O le nganga pa ia na ia. Wha mau wha ilunga ina I tātou le aso na tātou talia I Yesu Christ. Talia ai le tupu le sau le whakali mai la ai mo kaka. Ia. Amen. So Glory, hallelujah. so se kai mea la e koe I di o ai wili ori mea. O le kako ki whaki ngai le nganga pa ia. Ia. Pe sau se upu le anga I o tātou mutu. Pala wale me ka pena. Pe kako ke ika e kako wanga sala. O lo kako whaki ngai le nganga pa ia. Praise the Lord. E se lani tā ua le vaenga le. Ma ngai a whai koe whamangaku mai e le nganga pa ia te tātou. Le anga o lo whaalongo longo tangata I le upu e sau I o tātou mutu. Amen. Tā ua te. O le ale ko ngā upu le la kiriwa mai hafu. Ia. Ai se alanga le whalongo longo ia I tangata. Even the unbelievers. Ia. Hallelujah. Pa whelanga karikonga ka le karikonga. Pe awa ai mai o ka ika o tangata loku ko anga loku ai whalongo mai o ka o kangi upu e laku lokonga. Amen. Ia sa o elo sa mwanga. Ia. O le an mele o whai kako. Ia. Le o kako whati ngā le ngā pa ia. Ai manga kua. O le isi aka manga ia le i. O le whame ua ia ofu kako I tangata ko. Praise O longa winga. O kako kingo. Penga whamai a Paulo I le konito, mo konito
maka upu e kono ma le mo konito mata upu e ono. La ea o mele apu skolo o kokingo. O le man o le kua. E a fi o ile nganga pa ia. Ua umanga whakau o ko ile kau. O lele kau whakau inga e kako o le toto tā ua o le tato li o Iesu Keriso. So le aso ala kau ke kalia Iesu. Wa kako whau whale na le nganga pa ia. Amen. O ila o tato tino le fi o ile nganga pa ia. So ia whai keke na kako. Ile mele pe o mo mau hoi pasta lefe mai o le ika. O le palau wale. O ame o mai fai kike langa le kongo ka ko le ngangoi. O le ane le waka ko fai. O le waka ko faki ngai le ngangoi ia le kongo ka ko. Hallelujah. Le anga o ka ko kingo, o le manu le. O le mele e fio i le nganga fai o le. Praise the Lord. Le waka kongo ka ko, o fea ka ke o iai. Ka ke o ama ave le ngangoi ia. O ka ko o le akola au. O ka ko kingo le aka o le akola au o fea lava kau ke o i. Kau ke o ama ave le nganga pa ia. O le nganga pa ia nga e wha mangaku mai e ku la fongo o Iesu manga o nga whele i. E leo koe kongo skingi pusa. Leo koe kongo i, o ki pusa le leo ku o e ku la fongo ma polo a inga ma awa o nga Iesu. E leo koe ku o e skingi pusa pe o le mene. Pe le akola au le ngomai marungu mai o whele o ku o e leo ku kongo kako. Amen. Fea kau ke o e kau ke o ama ave kula fongo polo inga Iesu le umanga o mai kako. Male anga pa ia la le fa manga ku mai a. San wai mori nga o mu ma. E me kere ku ai. Amen. Fa manga ku mai a kako. Hallelujah. Ke wa la ku e ko mo mu a lo e me la ku ki ki mara e ku ka va le yo ku. Wa e fa manga ku mai a kako. Ia le. Awa kau fucking ngare ngampai. Amen. La ngare kau ke o mo le ngampai. Hallelujah. E kare sia ke wis. Le kau ke o ma ave le ngampai. Awa nge o ko manga ku fa pe e nga o nga ke. Le ai. Ale o ka rie Yesu. Le o fa le ngampai ku o fe me ke ai. Fa manga ku ko e ke o. Awa ke nga o ia mer kampai. Ku mer kampai ia. Ia pe sa o ko fa popo ora ko ki kia uma ko ia pas. Te lole la ta mai fe po lui toi. Ia, ia le no tato tai. Praise the Lord. Mana ia te le tu langa lo tato ia. Me la ia fe po tol tasia na tolu lua. Ia te am o to upu fa fiu malava. Mali lo toa, mali ita, mali le hotele, mali upu leanga, a toa mali lo tu leanga o malava. Ia o tau fe ngale ai. Ia fe muti vale ai lo o tau o lofa. Ia fe wha maangalo ai o tau. Wha pei o na wha maangalo ina o tau e le atua ia ke riso. Wow, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Ia tea ma o tau upu wha fiu malapa. Ia sau e loi lalo ma le lo toa le ita. Ia man me leo leo kili. O ke laku roi ngā kālo moe, o le leo ia mo ka alili kongo fa. O ingai ka kuru mene. Wa leo kele ngai sau e loi kumari upureanga. Te o loi kumari ika. Ia. Ia, o ingai ka kuru. A whai o le tupu ia le tūranga le pe o upu ia make i tono o mauta malawa. Ia me se hoi ia le tino ke riso ma le hawhatu tua ngewe. Ia whai kike hoi lele. O le leo kele i whanau. Ia o ina i tato matua. Ia o kailoa. O pasta. Whai se uka mai moni mau nere. O no au. Sa maua o me fa pe. O ke le fifia lo se o fa na o le o kele. Mala oke. Ia Maria la ko ia tina o ai ngai e kai mi ho le pe o lo ka maki se o lo ko.
Tēnei kukua I lalo lo leo. Io, ma nai o fau Io, ma io whautua. Ia a peo keika. O lo leo ale mai le kua. O kere lope ka whenga sui lo leo. Wa o inga o whautua ngatina. Kukua I lalo lo leo. Wa le fifia whakamiki a o kingi a ia koe ngā leo le. O leo kere o iso le ma. Ia ngofo a whanga le mako a inga e o le skai miwe pe ma ke o whakau to whete mea e whaukua maara le tina o le ai kukua ina no leo me ke leo ke le wape ngā I kaumeki ia ma ngai o whakua ia lo ke muli mawakua ua ranga le ngā o ia ia le ala ua ngofo ngenga oa ar ke lei o le o ngā upu ia e ke mingi leo mo ko I lo le alo leo ka mo ila fa mala ko fa Hallelujah leo ka I lo le se o ka fa maula lo ka lo ko ma avaku se me le leo malo amen ma le se leo ko le fa fengo fienga u fa le fa ofi fa nga go le o la ko Hallelujah ai e se mela ma ko nga mele o le e mere mai I o le tele o le o ke e roinga na o ke lo ai o ye ku pu tono ai o ke le fa pe vo lo ko sa wa ku la o le mo mau ia ko ia ko mo fa ia o ngane fa se fa ita o le kusi le ma ke fa ka o ia mo ta to ke siano ma le o fa tu le me o le o ke le I o ko walo ma ka ko fa no la ngo le ka mai o kari konga o ira kupu. A whai o fo o mai mo mai se tina po se kamai nge fia fi whasoa le ma whasoa koe pepela le upu le. Nge o mori mau koe o sa mau ia o koe ngā me pape. Ia e whawhakai ngā sosoangi me whakinga. Se o kele o emi kele leo le kiki e. Ia lau kala, ele mi whango sui alo leo ale o mai le kua. Ia sa o leo ale, pat e lai mga e sui le taun fo le leo leo. A o kiki ia kele nunga ke o hakar ki pase mea muse mea. Ia e moko ki ia le lo, pa leo la kiki. Pas pe o la o lea muli mau mai i o fasifai tau lea. Mō kako umu. Mō kako umu. Leo ke si anu mara o whako kumare tino ke wisa. Ia, e awa o ingai kako mō tau walu. Ia mga ia kako whanga. Amen. Ia le li. Pantua o lesi, e tupu malawai a tātou. E isi isi e mwhaiona alo mai tūlanga lea. Ai e mawhai o ngā leo tele le tangata o na o ia te ia le hita. Lea le sa o i kako upus. Ai ese la le maa ngai o loka leo keli. Anai ka ke mo lia o le fionga le tu. San. Leo kele leila leo kele. O ke wha mangaku o kia ke o le upo le tua. Ia e usika I lo ka mamalo ki ngā. Ia e awa I le tua. Ia e matau I le tua. Ia peonga e saunga. E kupu umai so se matua. A o ngā o le ita o ngā whaalonga tāre whāna. Ia e si hoi le leo. E se la le maa ngai o le leo tele. Ia o le lau ngai o le fionga le tua I whāna. O maa ngai e kele melo ka koi o vaenga umalawa ia. Le kako ki whaki ngai a ngampa I o le tua. Alleluia. Na o ngi ngalo ia te o Samoa. O le ngampa ia na ia wha mau whailonga ina. I tātou umalawa. Glory, alleluia. Ia lau whai umai ia le tusi ala apostolo I ta upule whai le kalesia I Efeso. Mai la ia o toa whengalenga le ai. O le ata leo o tangata o le malo le atua. Ia muti vale ai lo o toa lofa. Ia o toa fi whaamanga lo ai. Amen. Ai sea, le hanga o le atua, le tupu o le malo lea, o le atua whaamanga lo. Amen. Ia leo kau alunga I kusi ala apostolo I ta upule wha. Ai fia sau whai la I la ai al tupu. Ia whengalenga le ai le whanau o le atua. Alleluia.
Ia fe muti vale ai lo o tua lofa. E pei o le lofa muti vale o le tua. Si po le ata ko whalonga ka. Kele o kaimi e le sa'o e kako wa mio e le sa'o kako upo e whai. E ia le kaimi kako ki whale kongu masasi e. Glory, hallelujah. Mai le ia fe whaamanga loa. Ia pe anga ko whaasoa kele o kaimi. O le malo le atu, o le malo whamanga. O le malo lofa. O le malo e whapenga o ngai lea. E o ngā muli mau ma le roma le suma whawhai po suma fitu. E le o le malo mea ai mei. O le malo le oli le nganga pai. Mai whire mu. Meni. Ia, mo maku. Tatu i lau sunga e wha mai a tatu pokalami. Ia rofu tau i lava ma tatu taimi. Ia. Ia, ia le tu tasia si waenga le whai pule muli. E tolu lua le o e fia pai de kiki o koe. Le whapea. Whaapei ona whaamangaloina o tau e le atua i a ke riso i Yesu. Whawhenga ma mangalo ka ko e le atua. Whawhenga ma mangalo ka ko e le atua. Simple i ole. Oi, o Yesu. Ma whaamangalo ka ko e le atua. E ana ia Yesu. Ia le li. E le ia sisi menga ka penga e le atua. Inga ia whaamangalo e ka ko. E le ka penga e le atua se loku e whaamangalo ka ko. E le ka penga e le atua ia se tangata po i lea. Soifu e le rangingi e whaamangalo e ka ko. Ia po se manu se i kulou po se mea ola po se ia po se alawa. Nga ka penga e le atua ina ia whaamangalo e ka ko. Le mako i mangingo le mai la pilalo i whaingo koi. Wha mai ea, whaamangalo ina o tou ele atua ia ke riso. Pawa ila i. O le manga iwa, whai unga la po skolo. O le vaenga le poliketa le Ia le li. whao le kusirenga mai a Efeso. Efeso, ma whaamangalo ina o kou ele atua. E ala ia ke riso Yesu. Ele o seisi a me. Ua mangalo e o tau saka mwha mangalo e o koe le Ia le li. o Yesu ka penga e le tua longa alo inga ia maliu whaasa tauroino matalumia mato e tu mai ni tunga mau koe fio le la o ia ranga ka penga e le tua le tama ina ia wha mangalo e o koe Efeso wha wheka kusama wale i se Efeso. Hallelujah. E le o Yesu e le. Amen. Le wha mai pas pai tau te. Hallelujah. O Yesu. Praise the Lord. E le o se loku se i tu lou me via. E le o se talitonunga. Ma wha ma ngalo e kako e le tua mai a kako sala ma mio le anga ma le o langa. Uai le i. Le o langa wha pau pau le whamkala mai la skoro i. Ia le li. Oai. O Yesu. Ia, tau ina ia whamangu ia kule atua e lufina ngano le fia ki ala i kusi le o mawhai ua e le mtau kule e whane fia whamangu ia tule anu ngō le atua ia te oe ala i lau sisi la malau whaafonga pa nei tu lau rasu ia ala atu ina atu sunga ia pasta ia mo le whai uina o le polkalame nei tu lau rasu ma le anu whaaloa pasta Ia le atua. Amen. Il tanto nunga il fento ina le no hem. Fai wai fa lo mo le upo le atua. Le o to fa manatu mai le atua ti tanto. Ia tanto fo i mai le li. Ia tanto fa la talata atu ia te manu o mau o ia. So le fai la to ina le no. Fai fo ia to mana mia le to fa fo lo maftanga ma le li o Yesu Kristus. O se avano le le mo oi. Tanto uma. Ai se ala ngai mana mia e tātou le whaolatanga Yesu Keriso I aso mo tātou sawalinga. Wai le tātou a me tonu. Amen. Ia o le awha.
o saunia se talo o whaatanga mo tātou. Aleluia. Ia ma whamai i tātou au nanga i nea whiawhi. Si mai lo au mena te iai. Tai tonu whaatoa iai lo lotu. O na oia. Na te whaamangaloina i tātou uma. Yesu ke risoi. Wa sisi i atu o mātou lima i ate oe. Pe ona mātou whaalongo li nea whiawhi le tua. E lei lava se isi au wala. E lei lava se isi na saunia le taulanga mo i mātou. Mātou maua ai le tua le manuia e whaamavau. Au e tala atu o mātou loto i ate oe. Mātou te fia saufa ngā i le manuia lea e whaamavau. E na i o mātou sava vali la wami o tonu. I o mātou sava vali ma le whaamaoni i o mātou wala uina. A wale li i le tautua ina oe malofi na ngalo. Yesu ke risoi. Whaatonu whalau mai oe i lau savalinga. Ma lau whalaunga. A wale atua lofi na ngalo tamā. Anga le leisi o mātou watu nupele o Samoa. Mātou whata atu i ate oe le li. O i lato uma o lo maua i ngase o le tino. Mātou tatalo i tatalo i whaamalo longa. Pai atu le tua loa au whaiva venga, loa au whaamalo lo. I se loto se anganga le li o se tino o vai vai. Tamā, e iai le tua lo wang le lei, whaamalo lo, whaawau le tua lo whaamalo longa pa ia. Io mātou tangata, mai se le li i lato uma lo maua i ngase o le tino. Mātou tatalo le li, iai o manuia i lunga o Samoa. Iai o manuia i lunga o le whanaua le tua. E mawhai le li, o na mātou whaawawina le li la mātou au nanga i a te oe. Whamanuia le tino ke riso, mai se le li o so se au nanga o alanga i nai, le upo le ola. Le whaoratanga Yesu ke riso. Ia iai le atua lo wanga le lei, mātou iai le whaiwina le li o nei por kalame. Ia ngā le atua la upu fola, e whaamalo sia ai o mātou tangata au na moe. Whamanuia le tamaru ngā, le tinaru ngā, le tama ma le teine tala mou. Toi whamanatu mai a te mātou, e iai lo mātou whamoimoe, e iai lo mātou ngā luenga e whaile li. Mātou te sauwha ngā ai, i lo mālo e whaamau. Whamangalo i mātou umma i le toto tamai mamoe. Ono Yesu ke riso, wa wala tuai la mātou te talo. Amene. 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 Ia, o tātou por kalamena nea fiafi, sa mola atu pele, ia manu ia tele, whaasau mo nei po, so stafa e fia nei ke ropi. Ia mai se foi, ia, o sosi au nanga o lo whapenau na ngā lulue whaatafi. Le fina ngalo le atua, ia i so se maota ma so se lawa, ia ma so se fina ngalo. Ia e mea te au nei, ma le usua au auna, po tamaia le atinu, malo fo mafulu. Ma o te arolofa tele ate o tau whamanuia le li, ono Yesu. Amen. Ole
Mafai